lakad lang kami, dalawa kami mama. Kasi walang sasakyan. Tikman natin to. Masarap pa. Kayong simba kasi kami. Kaya lakad lang kami. Tagalan kami. Plak. Panood nyo ba? Nag-video ko ulan. Tapos tulog ko. Kita nyo? Tawang-tawa kayo. Ito na, balatan na natin. Ano yan? Lansones. Ha? Tikman na natin. Yep. Matamis siya. Unting mayroon siya buto. Unting maasim. Matamis. At yan guys, oh. Dami na. Wala na guys. Sibibig ko na guys. Guys, buto na lang tiraw. Guys, oh, buto na lang tira. Ito, ang laki. Ay, ko. Wait lang, kuha ko pa. Butsad ko na, di ba mayroon ako utak? Bata pa ako, mayroon ako utak. Kaso, laki. Bilhin namin to malapit lang guys. Si Daddy Semp lang. Si Paliko. Tapos mayroon lampahan. Tapos mayroon pick up dun mataas. Tapos dun Semp lang motor. Kahit ano. Truck. Sasakyan. Motor. Truck. Kasi bulol kasi ako guys. Bulok ko. Di natin kainin bulok at lang. Yan guys, malapit ko na balatan. Lakit niya. Tikman na natin. Bulok guys. Ano bulok? Babay ka na. Kakain ako niyan eh. Babay na guys. Ubusan pa. Ubusan. Kabahan si mama. Baka ubusan ganito. Bye-bye.